Dish ya mara i batu. Mina ni tivi nchumu hi dish ya mara. Leswi mina ni tivaka swona i ku ri dish ya mara i nqambi leyi hanyaka hansi ka vutsoniwa. Xamara i nqambi leyi hi tivaka hinkwenu. Xamara i nqambi leyi nyikaka vunongonongo byo karhi la mugangeni kumbe la mutshamini wa hina. Dish ya mara i bava munghana wa mehe Tuyu wa ku famba so. Nuna wa mina ni n'wi rhandza ngopfu. I'm le ka disable or mutsoniwa. Me nkateko maleni ni tshama ndzhaku ka purazi ya n'wina. Ba me tisha mara. Ba me ni rhandza ku loko a famba na yena ka tinghoma wa yimbelela yimbelela kahle. Wa me va n'wi hleka va ni hleka hi ka va ni hleka hikuva me i xigono wa me na mhaka na swona. Hikuva me swi lavaka swo i n'wi kumela lexi ni lavaka xona. Loko ni lava xona wa n'wi kumela. Na n'wi khensa hikuva wa n'wi kumela xin'wana na xin'wana ni lavaka xona. Na n'wi rhandza. Van'wani vavasati va ze va vulavula swa ku i za n'wi ganga hi kona mali ya pension. Ni n'wi lave a yo tani ya nga si hola mali ya pension. Ni n'wi lavise sweswiya na n'wi rhandza i murhandzi wa mehe i ba vana va mehe. Ni lava ku vula ku hi yehe ni ti ba swifuva ene a ni ti soli ku va ni kume yehe hi loyi ni n'wi rhandzaka swi yo tano. Xa ku sungula ndzi rhandza ku khensa Xikwembu lexi hanyaka loyi a endleke tilo ni misava, tintshava ni malwandle ni hinkwaswo leswi nga kona emisaveni. Ku va a ni nyike talenta leyi namuntlha ni dumeke ha yona. Ni tlhela futhi ni khensa va ndyangu wa mina, nsati loyi ni nga na yena, hi vana va mina, vamakwerhu wanga ku ni seketela eka music lowu ni wu tirhaka ni ya na wona mahlweni. Me vito ra mehe me Dudu Maleni. Dish mara i ba mehe. Eish, ba mehe the way a nga xiswona i disabled ene ni rhandza ku n'wi promote xikarhi ka vanhu like a ni sure ku na swi vekisa ku yini ene na n'wi rhandza ku komba ku na n'wi rhandza ni sapota music wa yehe hi ku n'wi cinela. A ni lavi ba mehe a famba a hlupheka a lava vanhu van'wani ni ri koho ku va n'wi cinela while ni koho. Se ni ri ni khensa Xikwembu ku va xi ni nyike bava ku fana na luya. Ni tlhela futhi ni khensa vaseketeri va vunanga bya Xamara. Di Xamara loyi a hanyaka ni vutsoniwa. Loyi a nga ti chaveki ku va a hlangana na vanhu, loyi a hlohloteriwaka minkarhi na minkarhi hi vaseketeri va yena leswaku va lava tinsimu ta yena. Di Xamara loko a sungula music i sungule a ha ri na malembe ya 15 years, malembe ya le hansi swinene. Katara leyi mi yi vonaka leyi ni a ni karhi ni yi chaya sweswi ni siyeriwe hi bava lava nga hundza misaveni lembe ra 2013. Katara leyi yi endle mihlolo loko na ha ya xikolweni hi malembe ya va 80s. Ni sungule ku tlanga music hi malembe ya va 80s. Loko bava ya ntirhweni ni yiva katara ya yena ni endla ni sala ni chayachaya ni chayachaya ndzi ni swi kota. A ni yanga xikolweni xa music ko va talenta leyi ni nga nyikiwa hi Xikwembu. Na mehe ngi na mehe Xikwembu xi ngo ni kotisa ni yimbelela, na swi lava ku yimbelela ku fana na yehe swo ni hlula. Se ni n'wi komba ku na swi sapota leswi a swi endlaka hi ku n'wi cinela. Na loko ni ri kwale kule ni fanele ni n'wi byela ku loko ko va ku ri na event kumbe xin'wana na xin'wana lexi lavaka ku hi ya hi ya cina, a hi fambi hi ya cina. Ni ta tshika leswi ni swi endlaka loko ku nga ri swilo swa busy, ni ta tshika leswi ni swi endlaka se hi endla ntirho ya mahlweni. A ni sali risimu. Loko ni fika studio no fika ni chaya swichayachayani, no ti chayela mina n'wini ivi ni tlhela ni yimbelela. Ni tiva na loko ni chaya swa ku na yimbelela hi yini, ni va ni swi tiva. Se ni khensa ngopfu ka kulukumba un'wanyani loyi a nga ni kuma hi rin'wana ra masiku, a ni vona leswaku Maleni nyikiwile yima ni n'wi teka ni n'wi tirhisa wa band ya German T leyi a yi ri la Chavela Gaza. Kulukumba loyi i Robert Ngoveni loyi a nga hundza emisaveni hi lembe ra 2014. Se kusuka kwalaho ni chayeli na yena swichayachayana, a hi tlanga music live. A ni ri mutlangi wa ti-keyboard, ni cinca loko ku nga ri na munhu wa ku tlanga ti-drums, na tlanga ti-drums. A ku na xichayachayana lexi xi ni ngo xi xa ni hlula. Swichayachayana hinkwaswo leswi nga kona ka band ni swi tiva hinkwaswo. Ku yimbelela i talenta leyi ni ngo nyikiwa hi Xikwembu. Kusuka kwalano ni ya hlangana na Gift Mabuza loyi a ti vitaka Majombana. 2003 hi laha ni nga sungula ku va ni nghena studio, ni n'wi chayela ti-keyboard, yena a yimbelela. 2003 Xikwembu xi ni katekisa, ivi ni nyikiwa chance ya ku endla album ya mina ya ku sungula leyi vuriwaka ku U Nga Hleki Loko U Ni Vona Ni Te Ta. Se swi famba ni ya endla U Nga Hleki part 2, ni sponsoriwa hi Tatana Mashile wa Dry Clean la Akhonoko. Ni khensa support ya n'wina. Ni lava ku vula inkomu mahlweni ka n'wehe, hi ku lava u nga ri n'wina mi n'wi hleketelaka Dixamara, music ya u nga ta ya mahlweni. Ni lava ku khensa vana va mehe, ku nga Dudu, Nyiko, Unity, Kateko, Tuyu, ka music lowu ku va n'wi sapota ka bavoho loko a tshika a va na ti-problem. La ku vula ku va tshika mintirho ya vo hinkwayo, va tshika va n'wi vitane kun'wana ku ri a ta ta performa, va tshika va famba na yehe a va ya ku performeni. Se na ku vula ku na va khensa vana va mehe, va swi tiva ku loko va nga yi le ku performeni va nga ka va nga dyi nchumu, va hlayisiwa hi yoho mali yaleyo ya vuyimbeleri. La ku vula ku ni ri tani ka n'wehe, sapotani music loyi, mi nga wu sapoti hi ku rhayita, mi nga rhayiteni, xavani kunene. Loko ku ri ku wa yi lava CD leyi, mali a yi ringani, kumbe music lowu, video music leyi u na mali a yi ringani, tshinela ka hina, u nga chavi. U fika u yi byela ku ni khome mali ya so, mara a ni lava video leyi kumbe a ni lava cassette leyiwa, hi ta ku nyika tanihiloko u ri murhandzi wa music wa hina. Leswi se no tiyimela hi mina n'wini. Documentary leyi mi yi vonaka leyi, ku na jaha leri nga ri ngo ti nyiketela ri ku no ndi lava ku phusha na mina ni vona ku ri hi ta fika kwini. I Kenny Mnisi, u tshama a Plaza View. So ndzi ri Xikwembu a xi n'wi katekisi. Loko ha ha sungula hi endla documentary leyi, hi nga ku Xikwembu xi nga hi pfuna ku va hi humelela hi ya mahlweni, hi nga helelani timbilu ku ai laniwa a ni kumangi nchumu, hikuva na yehe u lo volunteer ku fana na mina ni nga ti nyiketela ka music, ku a music lowu ndzi lava siku rin'wanyana ni tikuma ni cina va America, ni cina va Europe, ni cina va China, ni cina vo Asia, vo Turkey, vo Russia, hi ku ya hi leswi mina ni swi naverisaka xiswona. Na swi tiva ku Xikwembu xi nge ni nyiki talenta leyi xi tlhela xi pfala tindlela, kambe xi ni nyike talenta leyi xi tlhela xi pfula tindlela. Se hikwalaho ni ngo vaseketeri va mina, mi nga lolohi ku va mi ni seketela. Ene loko mi ri na muxato kumbe tiphati tin'wana, mi ni inviteni, mi ta vona ku Xikwembu xi endla masingita hi munhu evuton'wini bya yena, hikuva ni vulile le ku sunguleni ni ku ni munhu loyi ni hanyaka na vutsoniwa. So a mi ta vona masingita ya Xikwembu, ku masingita ya Xikwembu ma hi ndlela yihi, la vanhu va nga ta hlamala van'wanyana va loko va karhi va ni vona. Hambiloko vanhu va famba va vulavula, loko hi ri kwahala swikolweni va vulavula ku bawe disabled so so so, and loko va karhi va vulavula so, a ni endla ku loko na ha ri xikolweni, loko ko va ku ri na timithini kumbe swin'wana, ni nga viti wun'wani, ni vita yehe a ya kwale mithinini, swa ku va n'wi vona ku na swi rhandza ku va ni ri na bawa ku fana na yena. Na loko no ni ri kwale xikolweni, loko ko va ku ri na swin'wana swa ti-event, swin'wana na swin'wana swa le xikolweni, a ni maka ku na yehe va n'wi vita, swa ku vanhu lava va vulavulaka va ta kota ku swi vona ku na swi rhandza leswi a swi endlaka. So ni khensa Xikwembu ngopfu ku va xi nyike bava ku fana na yena. Hambiswiritano, around Bushbuckridge ni tiveka ngopfu swinene. Swinene ngopfu, ni tiveka ngopfu. Loko mo ni vona ni ri xitejini, ni xitejini na vana va mina Nyiko na Dudu na Nkateko, mi nga ze mu ku a hi walani misa loyi wala Bushbuckridge, ni nga kota hi le matikweni man'wanyani. Na attire yi kona, vuyimbeleri i swakudya swanga, swakudya swanga swa vutomi. Se khensa ngopfu, khensa ngopfu, ni khensa ni vuyelela ka vaseketeri va mina. Ndzi laha ni nga kona namuntlha hikwalaho ka vona. Loko mi tsundzuka kahle van'wani n'wina mi swi twaka, ku na risimu rin'wana ri tlangaka ka Munghana Lonene leri hi nga endla combination na Majombana ra Verengela Mugayi, ri huma la mavokweni ya mina, ri huma ka ti-lyrics ta mina, ri huma non'wini wa mina. So hi nga ku Xikwembu xi nga ni pfuna, xi ni engetelela ku ya emahlweni, xi engetelela vana va mina lava nga heleki mbilu. Loko hi vitaniwa ka ti-event ta mfumo hi cina, hi vitaniwa ka ti-event tin'wana na tin'wana hi cina, swi tsakisa. Ingaku na nkarhi lowu taka swi nga va tani, ni nga cini Bushbuckridge ntsena, ni cina internationally, ni kombisa vutshila lebyi ni nga na byona, ni kombisa ntokoto lowu ni nga na wona. Xamara i nqambi ya kwala kaya, ene Xamara i nqambi leyi nga tswaleriwa vusiwanini, mara yi kumeka yi phucula muti wa yona tanihileswi va nga switsoniwa, mara wa kota ku hanyisa muti wa yena tanihileswi a yaka mahlweni na swichayani swa yena. Dixamara i nqambi leyi hanyaka hansi ka vutsoniwa, naswona muziki wa yena ya wu rhandza. Se ni lava ku ya khensa futhi vatswari va hina. Ni lava ku khensa mutswari wa mehe wa xinuna wa xisati, ku nga James Mathebula na Flora Sibuyi. Ni lava ku va khensa. Ni ya khensa na mamazala wa mehe ku nga Vina Mukhavele. Vavazala wa hina a nga ha ri kona, i hi siyini. Na yena n'wi khensa hambiloko a etlele, hikuva i ni bobulele wanuna loyi a tivaka ku hlayisa vana va yehe, va tlhela va n'wi nyika na talenta leyi vo va nga n'wi nyika yoho ya ka ta kota ku hlayisa vana va yehe a ya mahlweni. Ni lava ku khensa na vamakwenu wa mehe Joel Mathebula na Esther Mathebula na Matilda Mathebula, ku va va hi seketela ka music lowu. Loko hi seta hi karhi hi endla vona swin'wana swi xodaka, loko hi ri la ka va va hi pfuna. Ni lava ku ya khensa futhi na vasivara wa mehe na sikoni wa mehe, ku nga yena Tintswalo Maleni na Petro Maleni na Lawrence Maleni, xikan'we na ndyangu wa yehe hinkwawo na vana va yehe hinkwavo ka voho. Ni lava ku ya va khensa xikan'we na vatukulu. Ni lava ku ya khensa Mora na Clement na Tlangelani ku va va seketela na vo vuyimbeleri bya vankulu wa voho. Se ni khensile, ni ri yanani mahlweni mi xava music lowu, mi nga rhayili. Amen. Swa ku hetelela ni khensa vatswari va mina lava va nga ni tisa emisaveni, ku va ni hanya na vutsoniwa. A va zanga va tisola va ku yima hi somba nkolo hi lahla kumbe njhani, va ni hlayisile, va tlhela va ni komba ndlela ku loko hi hanya misaveni hi hanya leswi. That's why hikwalaho ni humelela ka vanhu, a ni chavi ku humelela ka vanhu, ni endla leswi Xikwembu xi ni rhumeke swona. Ni tlhela ni khensa futhi na va mamazala na vavazala lava na vo va ni seketelaka eka music lowu siku na siku, va le ku ni seketeleni. Ni nga rivali na nkulukumba Pete Michael Mtuvatsi loyi a ni transportaka ku ya eka ti-event ta mina, a nga lavi mali ka mina, wo lava ku ni humelela, ku ni navelela leswinene. Buti Bongani Khumalo a ni n'wi rivali, ka ti-event ta mina i va ni phusha hi movha ya yena free, ni nga hakeli nchumu. Se lero ni khensa Xikwembu hikwalaho ka sweswo, xi ni nyiketa ni endla leyi, xi tlhe xi ni tisela na vanhu lava ni seketelaka, ku fana na ka nkarhi wa sweswi ni nga na buti Kenny Mnisi wa kwala a Plaza View ni tshamaka kona na mina, loyi a ni seketelaka. Sweswi ni endla documentary leyi hikwalaho ka yena. So swa ku tala mi ta swi vona aka video leyi yi nga ta huma, yi nga ta va yi xutiwe hi yena, yi ta va yi sasekile swinene. Mi ta langutisa na n'wina mi swi vona ku Xikwembu mpela xi endla masingita. Ayi va ye kwini vanghana va mina? Vanghana va mina mi le kwini na? Mina lava lava ye vanghana va mina mi le kwini na? Mina lava lava ye vanghana va mina mi le kwini na? Meni fike boyini ka vanghana va mina mani va voni ma. Meni fike boyini ka vanghana va mina mani va voni ma. Meni fike silo ka vanghana va mina mani va voni ma. Meni fike silo ka vanghana va mina mani va voni ma. Meni nghene byaleni ka vanghana va mina va khome jomela ma. Meni nghene byaleni vanghana va.